Кӗрешӳ, айкидо, каратэ, хапсагай – кашни халӑхӑн хӑйӗн спорт тӗсӗ пур. Вӗсенчен нумайӑшне кӗҫех Чӑваш Енре курма пулӗ. Юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 8-мӗшӗччен Шупашкарта наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш вӑййисем иртмелле. Армени, Инди, Мексика, Турци – пӗтӗмӗшле 25 ҫӗршыв Чӑваш Енре иртекен ӑмӑртӑва килессине пӗлтернӗ. 2000 ытла спортсмен хӑйсен вӑйне тӗп хуламӑрти «Шупашкар-Арена» пӑр керменӗнче тӗрӗслӗ. Кунти пӗтӗм тупӑшура икӗ ҫын вӑй виҫет. Пӗрисем хӗҫпе, теприсем хӑватпа кӗрешеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем шахмат вӑййипе бокса пӗрлештерсе ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Ҫак вӑйӑсемпе тӗплӗнрех паллашма тата вӗсем пирки вуласа пӗлме ятарлӑ сайт та йӗркеленӗ. Унта экран ҫинче кӑтартнӑ каҫӑпа кӗме пулать. Чӑваш Ен пирки тӗплӗнрех ҫырса кӑтартни, хулари хӑна ҫурчӗсем ӑҫта вырнаҫни, турнирпа ҫыхӑннӑ хыпарсем пӗтӗмпех сайтра пур. Ӑмӑрту кунӗсенче вара ытти ҫӗршыв ҫыннисем те спортсменсем тупӑшнине курма пултарччӑр тесе ҫак сайтра уҫӑ эфир йӗркелӗҫ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.